Kelompok Gadang. Sing ada lawan. Justice. Justice. Jin aku datang. Lagu pajamahan, banyak aja berdua. Sing lain-lain. Om Swastiastu. Rahajeng semeng para pamirsa. Tepang malih sareng Gadang News. Warta sané terpercaya miwah informasi sané pinaka utama. Tiang Tut Nyamprut. Lan tiang Luh Godel sané jagi nemenin para pamirsa ngaturang warta-warta menarik sané sampun kasadia. Ring rahina puniki, 21 Agustus 2016. Sadurung ngawinang pawartos, iraga sampunang lali ngaturang suksma majeng ring para pamirsa sané sampun setata nyarengin Gadang News. Inggih, tanpa basa-basi malih, mangkin iraga rauh ring pawartos utama sané sampun kasadia. Pawartos salanturipun indik kasus penganiayaan sané kabaos akibat rasa cemburu antuk masalah tresna. Kejadian puniki nglibatang pelaku sané mainisial W lan korban mainisial YG. Kedadosan puniki kabaos wénten indik rebutan pasangan. Saking informasi sané kasagayang, pelaku B kawenin rasa cemburu sasampun ningalin pacaripun bermesra-mesraan sareng korban YG. Rasa cemburu punika ngawinang pelaku dados tan prasida nahanang emosi. Pelaku raris nyerang korban nganggén senjata tajam. Akibat kejadian puniki, korban YG nglanturang luka tur raris kawehin pitulung. Aksi puniki kamertahang antuk rekaman CCTV ring lokasi. Para pamirsa kaajak sareng-sareng ngontonin rekaman mangda uning antuk kejadian sané sebenarnya. Wah, itu lo mungkin, ah. Mungkin saya. Wah, pengen saya. Ci bedak. Balas cam solusine. Balas cam, masih cam. Ulang aja benar ini, Jok. Rahajeng rauh malih ring Gadang News. Para pamirsa, mangkin iraga lanjutang pawartos indik kondisi korban YG sané mangkin wénten ring rumah sakit. Mangkin langsung ke wartawan sané sampun wénten ring rumah sakit. Inggih, suksma, titiang Yan Praji. Titiang mangkin wénten ring rumah sakit tempat korban polih perawatan sané becik. Ring genah puniki sempat wénten perdebatan antara keluarga korban lan keluarga pelaku. Nanging sampun kalaksanayang pembicaraan antuk kedua belah pihak lan prasida antuk damai. Mangkin kondisi ring rumah sakit sampun becik. Punika wau laporan saking rumah sakit, wangsul ke studio. Inggih, suksma antuk laporan saking wartawan ring rumah sakit. Punika wau pawartos sané prasida iraga aturang ring para pamirsa. Tiang Tut Nyamprut. Lan tiang Luh Godel. Ngaturang suksma sampun nyarengin Gadang News. Rahajeng rauh miwah Om Santi, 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 Om.